Tere õhtust, daamid ja härrad! Palume teil kõigil püsti tõusta. Eesti Vabariigi hümn esitab Elisabeth Öpik. Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa. Ei leia mina iial teal see suure laia ilma peal, mis mul nii armas oleks ka, kui sa mu sa oled mind ju sünnitanud ja üles kasvatanud. Sind tänan mina alati ja jään sul truiks surmani. Mul kõige armsam oled sa. Su üle Jumal valvagu, mu armas isamaa. Ta olgu sinu kaitseja ja võtku rohkest õnnista, mis iial ette võtad sa. Hiis on püha ja puutumatu. Ta on kaitsenud, toonud õnne ja aidanud hädades. Eestlastest maarahvas on siin ikka käinud nõu pidamas, palumas, kohut mõistmas, tantsimas, kadunuid matmas, austamas ja tänamas. Hiies on keelatud igasugune kurjus. Hiide tuleb minna puhta keha ja meelega. Hiiest ei tohi midagi võtta ega murda või kui siis ainult ravimiseks. Ja siis tuleb vastutasuks annetada, et saada hästi läbi hiie asukatega.
ilma veidi on mets vaikne ja vaga kuuvalgel. Kõnnin seal üksinda. Lind lauluga uinun töö algel. Mu süda, mis ootad sa? Ma kuulan ja ootan, mis ilmutab mulle hiis. Ma kuulan. Haab kahiseb tasaselt. Kurvat. Puhas kuhjavalu, ma ütlen. Te olete kunagi kuhjavalu tundnud või? Mina küll olen. See on hingevalu. See on siukene valu, mis on südame külges nõnda kõvasti kinni, mis kole kohe, jah? No kui sul midagi hästi ei läinud mitte, no siis said minna hiiele ja oma mure ära rääkida. Või kui kaasaga pahandused sul, no siis selleks pidite, et vastuolude hajuksid ja üksmeel taastuks, veetma 2 tamme õõnsuses öö. Ja kõige parem minna ilma kuuta 4 päeva õhta, siis kui noor ja vana kuu vahetuvad, jah, ega iga aeg ka ei sobi. Noh, ja siis viisid andi ja ikka midagi siukest, mida inimene isegi sööb, herneid, tangu või leivakoorukesi, jah. No, seda võin ka nii salamisi rääkida, no kui see siin meie vahele jääb. Seal hiiepuu kõrval on üks allikas ja sealt käivad külanaised tittesid toomas. Jah, noh, ei tea mina, kuidas nad sealt neid tittesid said ja tõid. Pole nad sest kisselegi kõssand. Jah, noh, kui räägid, pidavat võimu kaotama. Võt, nii on. No ütle nüüd.
pikker, härjanname 2 sarve ning 4 sõraga. Külvi pärast, künni pärast, õled vask, terad kuld. Tõuka mujale mustad pilved, suure soo, kõrge kännu, laia laane peal. Ilus ilm ja mesine õhk, meile kündjale külvajale. Hoia meie põldu, hüvad õled alla, hüvad päed otsas ning hüvad terad sees. Kõigist nägemata neljapäeva õhtuti saab minna Hiie tamme juurde, kui sul on mõni tervisemure. Selleks võetakse riidehilbakas, pantakse soola ja üks vana kross sinna sisse. Sellega vajutatakse haigele kohale 3 korda. 1, 2, 3. Siis minnakse Hiie puu juurde. Puu juures keeritatakse soolanutsakat vasta päeva 3 korda ümber pea. 1, 2, 3. Siis seotakse nutsakas Hiie puu külge. Ja sülitatakse veel 3 korda nutsaka pääle. Siis käändatakse kanna pealt ümber ja joostakse ilma tagasi vaatamata kodu poole. Juhtub aga ta kogemata ehk mõne vaimlise pettehäälitsemise läbi tagasi vaatama. Siis ei saa mitte omast haigusest lahti.
hiies ei tohi midagi võtta ega murda. Või kui siis ainult ravimiseks. Ja ka siis tuleb vastutasuks annetada. Janu kustutamiseks ei tohi küünitada suud hiieallikani. Hiies on keelatud igasugune kurjus, ka kurjad sõnad. Hiide tuleb minna puhta keha ja puhta meelega. Hiis karistab oma seadustest üleastujat. Tubli poiss.
katk. Kuulge vennad, kuulge kaimud, õnnetusse langenud vaimud. Orjadeks meid peetakse, kus meid halvaks peetakse. Ihu sugu küpsetakse, vaevahingi lüpsetakse, piinatakse, kallatakse, vett ka kaela kallatakse. Rüütlid, poisid, hirmsad, kurjad, neil on kõigil suured turjad. Ei nad kuula palumisest, vaese orja kulumisest. Kui võõras usk eestlaste maale toodi ja ebajumalaid ei lubatud kummardada ning selle eest ootas ränk karistus, viis rahvas oma jumala salaja läbi rabade ja soode Soosaartele. Sinna said nende pühad hiied. Seal nemad siis vaikselt öösiti kogunesid, ohverdasid oma andisid ja palusivad oma jumalaid. Vaarisad võitlesid võõra usu ja võimu vastu, maha pesid endilt püha vee, jäid uhkelt metsarahvaks. Särgiga ori jooksis hädas mu randa, avatud salarajad võtsid laugastest üle ta kanda. Minu südame saarel õnn sai kidurast kasest, kahe kiviga taoti lahti ja hellis vasest. Karjeid on kuulnud mu alati avatud kõrvad, kuidas appi on hüütud ja kuidas on sündinud mõrvad. Jälitajaid on jäänud mu musta sügavikku, seal nad avatud silmil ootavad igavikku. Tilluke mets mehi peita ei suuda, liiga tilluke jõud siin ilmas ei midagi muuda. Kõiki, kes jäid minu sisse, iial ei maeta maha, aga nii mõnigi ohver pääses mu laugaste taha.
see loomu pähe ja suur on mütsi pähe, suur on mütsi pähe. See mõni mõis, las ta lohiseb see köis, sest katki ta ei lähe, katki ta ei lähe. Lihtne on elu mul siin Liivimaal. Ma teen tasapisi tööd ning mu lemmiklaul on pastoraal. Silku ja vett sõime salamandi heinateol. Ja väevere kool selgis vankritega laulupeol. Olen pärit olnud pops, mul on tihtipeale jahe ja tulgu vind või tahe, tulgu vind või tahe. See mõni mõis, las ta lohiseb see köis, sest seega mõni pahe, seega mõni pahe. Lihtne on elu mul siin Liivimaal. Ma teen tasapisi tööd ning mu lemmiklaul on pastoraal. Oh, kuis Põhjalahe kohiseb, mõisaköislas lohiseb. Oh, kuis Põhjalahe kohiseb, mõisaköislas lohiseb. Mul on esilisa verd, aga ajaloost tean vähe ja suur on sooni pähe, suur on sooni pähe. See mõni mõis, las ta lohiseb see köis, sest katki ta ei lähe, katki ta ei lähe. Lihtne on elu mul siin Liivimaal. Ma teen tasapisi tööd ning mu lemmiklaul on pastoraal. Oh, kuis Põhjalahe kohiseb, mõisaköislas lohiseb. Oh, kuis Põhjalahe kohiseb, mõisaköislas lohiseb. Ma lille sideme võtaks, sind köidaks sellega ühte. Oh õnnetu. Ma taeva sina võtaks päikese särava, võtaks eha, võtaks koidu, sind köidaks sellega. Ja armastuse ma võtaks truuduse, aususe ka ja köidaks sellega ühte sind, kallis kodumaa. Ja veresideme võtaks venna südame ja köidaks sellega ühte sind, õnnetu.
palume lavale ka lavastaja Piia Põder.